Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, yo tu, yo, iyo bajawek kan. Tu iyo, nyo wajib ko memang. Iyolah kan. Hadirin pemirsa di mana pun Anda berada di seluruh dunia, ya. Perkenalkan, namo ambo Opetra, ambo penyanyi Minang, penyanyi komedi, jo penyanyi kin. Gai pokok nan ka masuak pitih se lah, ya. Di sampiang ambo ko, kawan ambo ko. Sia namo dah? Ambo namo, ambo urang Piaman. Oh, urang Piaman. Urang Piaman. Kalau namo Sony Inyong Pepito. Sony. Diimbau urang mah Itam. Itam. Baa kok Itam? Kulik ka kalek saketek, Pak. Tapi rancak itam, Tam. Iya. Daripado putiah. Jadi, kalau bahaso di kampuang ambo tu pakai WE mah. WE, ya? WE. Ndak ado WA dah. Oh, WA ndak ado lah. WE doh ini. Iya. Jadi namonyo Sony Itam Pepito, urang acok mamanggia Itam. Tapi rancak itam pado putiah. Tapi kok putiah capek kumuah. Andai iyo, tu iyo. Samo jo kain tu, teh. Iyolah. Kini pado ota-ota lah, ka di otang kini ko Tam, eh. Tapi cito, dek karano Abang Opet, pemain kim, eh. Oh, iyo. Pemain kim lucu kecek urang, wah. Iyo, iyo. Lucu ko. Buek galak nak. Iyolah. Lucu tu iyo galak. Jadi, baa cito kalau main kim ko, pantun-pantunnyo cubolah sabuikan. Ngopi dah, dah. Adi, wak marokok lah, celo. Baiklah, pemirsa, ya. Pakai pemirsa tau. Iyo, punyo pemirsa. Untuk seluruh dunia, ya, dan juga termasuk alam gaib. Alam gaib, ya. Baiklah. Tadi Tam batanyo tantang kim. Ya. Kim ko singkatan dari Kuis Irama Minang. Kuis Irama Minang. Atau dalam bahaso Inggirih, Kuis Interaksi Musik. Oh, kuis interaksi musik. Musik. Bahaso pedis lo arti tu. Tinggi pedis. Iya. Kim ko nyo biasonyo barasal dari Piaman kalau ndak salah, Tam. Di Piaman. Iya. Cuma populer ka di Medan. Gitulah. Populernyo ko di Medan, cuma di Piaman ado pulo, tapi wak kan ndak tahu. Ya. Di ma asa kim ko kan. Ya. Urang ado mangecek kim, ado lo nan binggo, Tam. Ado lo nan binggo. Nan penting, lagu kim tu bisa dinikmati. Bisa. Bisa lo urang terhibur, ado pek lo hadiah ka, Bang. Ai. Iyo. Tapi main kim ko, Tam. Kim ko adalah suatu permainan. Permainan, caro main, caro main, eh. Ya, caro main beko lah. Ya. Jadi, kim ko adalah suatu permainan kuis, Bang. Kalau biasonyo urang kan, urang main-main door prize, ya kan, main cabuik-cabuik. Main cabuik-cabuik. Main cabuik-cabuik. Cabuik-cabuik, nak cabuik-cabuik. Iyo, sorang sodok. Oh, kalau Piaman cabuik-cabuik namonyo mah. Cabuik-cabuik angko. Cabuik, cek. Cabuik kini namonyo, kan? Kalau door prize kini urang main kim se lah sebenarnyo, Tam. Ya. Kim tu banyak tu. Ado angkonyo 90 banyak, Tam. 90. 90 banyak. Kalau diartian ciek-ciek banyak. Misalnyo angko bara? Angko sanu lah dulu, nak. No, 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 angko satu, satu. Satu. Pemirsa, ya. Kalau untuk kim angko satu tu pantunnyo Jampang Jago Betawi. Jampang Jago Betawi. Tu. Pantun beko tasarah dibuek, misalnyo, "Pariaman tadanga langang, batabuik mangkonyo rami." Ya kan? Di ma badan indak ka sanang, tiok pagi den ndak mandi. Si Jampang Jago Batawi. Oh. Urang bagak dalam nagari, angko satu jalan sendiri, angko satu nan tuan cari. Nah, itu pantunan. Oh, mode tu. Itu Jampang. Bapaknyo. Nah, ado satu, Jampang. Kalau mode ko pantun, eh? Jampang Jago Betawi, anak urang Tanah Tinggi, Abang Opetra takuik bini. Bisa. Bisa? Ya. Yang penting pantun tu terserah apo pantun nak kau. Acok lagi. Takuik di bini. Tu masuk Sakalumbuk situ. Masuk Sakalumbuk nah. Itu nomor satu nah. Itu nomor satu. Baliah awak kan agak gadang angko, Ustaz. Iya. Angko ko agak lucu lo bunyi, eh, mana? 73. 73. 73. Apo arti, apo pantunnyo tu? 73 ko ulele di Kota Raja. Ulele di Kota Raja. Ulele di Kota Raja. 73 angka yang ada. Ado taruih, ado taruih tu. Wah, bisa tak? 73 ulele Kota Raja. Ulele Kota Raja, 73 gadis janda, biayanya sama saja. Sama saja. Jadi, kok gadih, kok jando. Samo sajo. Samo, se biayanyo. Biaya samo. Takuik dapek jando, jan takuik dapek gadih. Itu nomor satu tu, nomor tigo. Jadi nomor tu 90 banyaknyo tu, pemirsa. Jadi satiok pantun dari 1 sampai 90 tu, itu ado kato-katonyo. Satu, jampang duduak Betawi, duo, atun duduak marana, tigo, gadiang duduak painan. 10, tampi beras ditempis. Ditampi beras ditempis. Ditempis. Kalau bahasa Indonesia tu? Ditempi beras kutempis. Eh, ditempis beras kutempis, ya. Ditempik. Ah, kalau Kerembil Setendan Lebat. Kerembil Setendan Lebat itu 39 angka. Ah, salah. Apa? 34. Oh, ah, iya. Kerembil Setendan Lebat. Ah, 34. Ah, 34. Karambia Setendan Lapek, 34. Kalau 39? 39 tu kelok kelok paku gulai-gulai. Jadi, sagitu sajo carito kito hari kini ko nak, Opet. Iya. Ah, beko kalau disabuik lah, sudah main game urang. Main game urang suruhnyo, dak ya, Bat? Dak, Arna. Dak, Bat. Babagi-bagi lah. Babagi-bagi rasa. Iya. Ah, jadi itulah pemirsa tentang sekilas tentang game. Kok ado batanyo, silakan batanyo. Kok dak ado batanyo, dak baa juo. Ah, sekedar informasi pulo untuk pemirsa-pemirsa di mana saja berada. Iya. Kalau ingin memeriahkan pestanya atau acara hari ulang tahunnya dengan game, iya, silakan hubungi Opetra Game. Ah, di nomor 0812 120 18 004. Pakai tukang sorak nah. Tukang soraknyo Mak Itam, nomor HP barapa, Tam? 0813 16 60 4511. Terima kasih. Jadi, itu saja dulu. Ya. Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Tukang kamera nak sabuik nah? Tukang kameranyo namonyo Olga. Iya, ya. Tukang kamera namo Olga, nomor telepon bara? Nomor telepon. 0813 644 3457. Ah, nyo seko urang komedian lo ko. Iya. Kini lu mancogok wajah lo lah. Ah, iya. Beko di sesenan kaduo. Terima kasih pemirsa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.